Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Kissassertut ukua tungujortunik kiatillit tassaapput B-67 Nuumminngaanneersoq, illuatungaani taggaarannik atortut tassaapput UB-68 Uummannaminngaanneersut. Taakku unamminerat aamma sapaatiuppat inissinniunnermi kikkut sorlermi unammiumaarnissaannut apeqqutaasorujussuusussaavoq. Unammineq aamma una naligiiffioqatarsinnaavoq. UB-68 ippassaq Nuummut ajorsarpoq. Aamma taava B-67 Nagdlunguamut ajugaalluni. Ippassaq B-67 Nagdlunguamut 8-0-imik ajugaanikuuvoq. UB-68 Nuummut 7-1-imik ajorsarpoq. Aajukualu B-67 siparsartui målimiittuuvoq Nadia Lundberg, avalassimasut Tukummeq Berthelsen, Lykke Eldevig, Aviane Bjerregaard, Aili Platou, Monika Heilmann, Ilona Jensen, Emma Ellehauge, Ayana Kleemann aammalu Emma Hansen sungiusaasorivaat, Carsten Ellehauge aamma holdlederulluni Carl Emil Ellehauge. Makitsissallutik maanna piareerput anføreriusut. Nadia Lundblad. B-67-imeersoq. Nummer 37-mik kiatilik Karoline Malakiassen, UB-68-ip anføreria, makitseqatigivaa. Karoline parsaqatai, tassaapput Arnarissaq Møller, Charlotte Malakiassen, Karla Jakobsen, Fritza Karla Jakobsen ippassaq aamma Nuummut unamminerminni arsarluartorujussuuvoq målimiittuusoq. Fritza Løvstrøm, Hanne P. Grønvold, Laila Kruse, Hanne Birthe Knudsen, Evita Grønvold aamma ippassaq arsarluarpoq. Maren Carlsen, Ivana Lund Mølgaard aamma ippassaq ajunngivissamik takutitsivoq. Hanne Mathiassen kiisalu Christina V. Lange. Uani unamminermi dommeriusussat tassaapput Frederik Sandgren aamma Mannasi Geisler. Ungataatungaani nakutilliisuulluni Jens Johansen. Ippassaq B-67 ajugaareerluni unammersuarnermi normu to-tut inissisimagallarpoq. Uani unamminermi ajugaassaguni normu et-inngorallarsinnaavoq, tassunga pissutaavoq Nuuk aamma I-69 uunga unamminerup siuliani naligiinnarlutik tamarmik isertitaqaratik pissanganaqisumik unammereersut. Taamaattumik Nuuk aamma I-69-ip unamminerisa taamatut inorneqarnera unammersuarnerit pissanganarsariaatigiinnarpaat, taamaattumik takussavarput uani una unammineq qanoq naammassiumaarnersoq. Aamma UB-68 ajugaanissaminik periarfissaqarpoq. Arsartut allassimaffiginniittut amerlanerupput B-67-ip arsartuinut sanilliullugit paarlatsissaqarnertimik atungaatsiarlugit arsartoqassappat tamanna paarlatsissamaateqarniarneq apeqqutaaleriaannaavoq. Aap, tassa, UB-68 ippassaq ajorsarsimagaluarluni, B-67-itulli suli tappamunga finalikkut tungaanut angussinnaanissaminut aamma suli periarfissaqarpoq, taamaattumik ajugaasariaqavipput massakkut finalimut angunniassagunik. Illuatungaani aamma B-67 qanoq oqassanerpunga, isaasalerlugu immaqa holdimut sakkukinnerit ilaannut ippassaq ajugaanikuuvoq, taamaattumik arsarnerat ullumikkut qanoq issanersoq pissanganarpoq. Ukua eqqarsaatigineruakka Nuummi unammisaqattaarnernik amerlasuunik misilittagaqarput, taavalu immaqa Uummannarmiut unammisaqattaarnernik misilittagaqarpallaaratik. Imaassinnaavoq aamma taanna unamminermut arlaatigut sunniuteqaqataasinnaasoq. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq, Aili Platou arsamik aallartitsereersoq, maannakkut B-67-ermiut tunioraannartik ingerlappaat. Aili Platou suli periarfissarsiorpoq. Kakkaak Ilulissat timersortarfigaat. Ila. Inersuarmut iseqqilluni anisimalaarluni qanoq kiatsigisoq. Ilua misinnarseqqiinnartaraaq. Suu, aamma uku B-67-ermiut soorlu ippassaanilli oqaatigereerikkartugut inuusupput, arsarnerlu aamma taamannak ingerlatiinnassagunikku siunissamut neriunaateqartorujussuartut inisseriaannaapput. B-67-iminngaanneersoq Lykke Eldevig isertitseraluarpoq iluatsinngilaarlugu. Karoline Malakiassen ippassaq nukipparujussuarnik atuinikuuvoq Nuummut unamminerminni. Aamma ajugaarusussuseq inuttaaniippoq assut. Suu, aamma una massakkut arsamik paarsisoq pisarnermisut arsamik uninngatitseqqittorujuusarpoq, putusiuillaqqittorujuulluni tunioraasinnaasarluni. Soorlu aajuna aatsaaginnaq Arnerisoq Møller periarfissarsitigalluinnaqqissaarpaa. Sinaatungaaninngaanniit Karoline Malakiassen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Aajuna isertitseriarlugu periarfissarujussuaq. Imminnut akisaqattaatilerikatappasipput. Aap. Målimiittuat nukarlersaat Nadia Lundblad anføreriusoq. Assiilluarpoq tulleriinnarnik marlunnik. B-67-ikkut ippassarli 2-2-mik saassusseriasaarlutik aallartittarput, aamma maannakkut taamaapput. Ilaqutariit isikkamik arsaannermik aallussinermi nuannarisut. Karoline Malakiassen periarfissarsivoq, Christina V. Lange isertitsissutaasumik tunigalluinnaqqissaarpaa. Tassa arsarfiup qeqqa tikinngikkaluarluunniit B-67-ip, UB-68-ip arsaarsiniaanani aallartereertarpaa. Suu. Aajuna kiisa sukkasuumik saassussineq Emma L. Hauge. Immaqa ilini taakunga puutereersimanasoralugu tunniuteriaraluarpaa. Immisu oqilatiinnasoralugu. Aterit Emma L. Hauge aamma Emma Hansen B-67-imi matorsuaruna matulluarneqarsimanngitsoq matuneqaqqaalaassasoq dommeriusup kissaatigigaa. Ersaattaatilaartillunilu. Ei, dommerimut ersaartaatsittunut takuuk. UB-68-ip tunuata tungaaninngaanniit maannakkut saassussineq ilusilersorniarsarilerpaa. Suu, taanna sinai atorpallaarnagit UB-68 periarfissarsiorniaqattaalissappat taanna B-67-ip periarfissarsineranik kinguneqariataarsinnaavoq. Takuarput Nuuk aamma I-69 arsarmata sinaatungaatigut ingerlassaqattaarneq qanoq unamminerup ingerlanerani pingaaruteqartartigisoq Møller periarfissarsiorpoq. UB-68-ikkut aallartipput arsartoq anilliivillugit assersuisarlutik. Uha. Aarnalisillugu Emale Hauge, UB-68-ip målimiittuata arsaq peeriaramiuk Karla Jakobsenip. Aajuna arriisinnerani takulaassavarput arsaq peeriaramiuk qattamut naavanut tutsillugu. Tassa ippassaq aamma Karla aallartilluartorujussuunikuuvoq immikkoortumi siullermi. Minutsinni 18-inngulersuni Nuummiuninngaanniit målerfigitinnani aallartinnikuuvoq. Karoline Malakiassen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. B-67-ikkut assersuineq tunuarsimakannernerullutik aallartippaat. Ajana Kleemann uani unamminermi siullermeerluni isersimalerpoq, ippassaq arsarnermi ajunngivissumik takutitsisaqattaarpoq, arsalerillaqqippoq aammalu qanoq pisoqalernerani takunnillaqqilluni. Arnarissoq Mø aamma ippassaq minutserpassuit Nuummut unamminerminni isersimatinneqarpoq. Suu. Akersuutingaatsiartorujussuusaqattaartarpoq aamma måleriaqattaarluarlunilu. Arsaq sinaatigut ingerlassinnarlugu sukkasuumik sakkortuumik måleriariasaartartut ilagaat. Inuusuttut ukioqqortunngitsut arsalerillaqqissut ippassaq unammersuarnerit aallartinneranninngaanniit takusaqattaarpagut. I-69-ermiut tikeraavatta taasinnaasarput takuarput unamminerup siuliani. Ivana Lund Mølgaard ippassarlu aamma ajunngivissumik takutitsisaqattaarpoq, aamma ukua B-67-ermiut ukioqqortunngitsut agguaqatigiissillugu B-67-ermiut 16-iinnarmik ukioqarput. Ajana Kleemann periarfissarsiorpoq. Futsali aamma massakkut ineriartuallattorujussuunikuugami nunatsinni taamaattumik periarfissarpassuarujussuarnillu ulikkaarluni. Taava sungiusarnermi periarfissat amerlasoorpassuit pinngortinneqarsinnaasarput, qasujaassuseq kisimi naammanngilaq, teknikki kisimi naammanngilaq, eqqarsarsinnaassuseq kisimi naammanngilaq, målmandigissaarneq kisimi naammanngilaq. Taamaattumik angusarissaassagaanni tamakkua sapinngisamik tamaasa sungiusarsimanissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Emma Hansen maannakkut aamma isersimatinneqarpoq. Unammineq siullermitulli målikitsigisoqassanerluni ila. Aap. Taamalu una unammineq pingaaruteqartigisoq inissinniunnermi kikkut sorlermi unammiumaarnissaannut. Unammisaqattaarnerit aqagu aallarteqqippata nalunaaqutaq sisamanut unammisut siulliit tassaapput B-67 aamma Nuuk. Taavalu Nagdlunguaq aamma I-69 aqagu nalunaaqutaq sisamanut unammissapput, taava kingulliullutik unammissallutik avannarlersaasut UB-68 Uummannaq aamma UB-83 Upernavik. Ala. Monika Heilmann isertitseriarnissaminut periarfissarsigalluinnarpoq. Taava eqqumassiunngitsoorpaat. Karoline Malakiassen. Taamatullu periarfissarsiuni atorluaanngitsuussanani. B-67-ermiut sukkasuumik arpariartunut qivianngitsoornerat atorluarlugu sukkasuumik saassussipilerlutik isertitsipput. Paatsooqatigiallanneq qanoq kinguneqarsinnaasut takuarput, sekundit pingasut sisamat. Taamaallaat atorlugit taama pisoqarpoq. Periataaq Peqarpiluarlutik inuit marluk saassussipiluarput. Karolinap aamma piumagunik tunniussimasinnaagaluarpaa saassusseqatiminut. B-67 tassani eqqumaffinngitsoorpaagut tipallussinnaanissani. Aamma arsaq suminngaanniit kiakkullu aallartissaneraat paasilluarunannginnamikku. Taanna piariinngitsoorutigalugu. Arnariisoq Møller. Arsaarneqarpoq. Uha. Siulliuniunnermik taamaallaat tamanna pisoq. Tunuaniit sakapasilaaramiuk frisparkiusariaqarpasikkami. Aajuna. Aap, siuaallakkaluarami taamaattumik dommerip aappaa sigganngitsoq, dommeri ungasinneq siggarpoq. Suu. Taamaattumik assigiinngilaartumik dommerit naliliipput. Aamma immaqa aappaata immaqa takusimanngisimasinnaagamiuk aappaatalu takullugu taamaattumik immaqa taamatut aalajangiipallup. Aamma dommeri imminnut oqalussinnaapput siutequtereqarput mikrofonereqarlutillu. Uha. Målit toraarluartorujussuugaluarpai B-67-iminngaanneersup Aviana Bjerregaardip aajuna. Iserteriarnera takoqqaalaassavarput. Inissilluartorujussuugaluarpaa. Målimiittorli Karla Jakobsen aamma piareersimalluarpoq. Taamannak arsartunik tikisitsiniaraanni nalunngisaqassuseq pigisimasariaqarpoq assersuutigalugu Christina V. Langekkut Ivanalu ila Uummannarmiunut ilaariasaarput. Aap. Arlaatigut ikioqatigiittarsimassapput soorunalimi. Karoline Malakiassen. Periarfissarsilaaraluarpoq isertitseriarnissaminut. Nadia Lundblad unammineq aallartimmalli minutsit arfineq-marluk siulliit suliassaqalaaginnaavippoq, aamma illuatungaani Karla Jakobsen taamaappoq. Suu. Panu B. Grønvold. Iserteriarsinnaavaa. B-67-ip uterniartarnini immaqa eqqumaffiginerulaalertariaqarpaa. Målerfigiseqattaapilussanngikkuni. Teqeqquaninngaanniit Arnarissaq Møller arsamik aallartitsissallugu. Oqaloqatigiinneq napituumik B-67-ip amigaatigerpasippaa, kia sorleq paarivaa, kina sumut tunga arpappa. Nipaarsaarneq piunnaarlugu tamakku inissinniagassaasarami. Suu, pingaaruteqartorujussuusarpoq tassa. Aamma tunuaninngaanniit aamma oqaluunneqartarnissaq. Målmandip tamat pajaavisa isigisinnaasarami kikkut sumut arpannersut. Panu B. Grønvold aamma målimiittuusoq Nadia Lundblad assiilluarpoq. Timaa qulaakkaluarpaa, taamaattorli talliminik asserluarlunga aajuna arriillisinnerani takulaassavarput. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitussanngorpoq. Team timeout B-67-iminngaanniit piumasarineqarpoq, atuup tusaariartigu Carsten Ellehauge. Okay. De skal gå uden for banen og drikke. Nogle få ting. Hey, fundamentals. Sig, hvem I har. Det er ikke for sjov, vi gør det. Sig, hvem I har. De har hele tiden en mand, som har stået fri. Det er det, der koster mål. Så sig, hvem I har hver gang. Vi prøver at gå ned og spille i grøn, så vi står lidt lavere, og så prøver vi at løbe lidt på dem. Hende, den, der har boldholderen, må godt gå lidt højere pres, men resten står bare i grøn, og så tager vi den bare derfra. Ja. Hvis du står alene med bolden, så bare skub op på den. Når vi får bolden, så bare flyt den hurtigt rundt. Spil den til den nærmeste frie. Gør de nemme ting. Abby, hvis du bliver presset dernede bag, så bare lav en lang bold op, i stedet for at lave sådan en chatbold. Så bare slå en lang op. Okay? En gang til, vi tager lidt hurtigt. Hvad siger vi? Bare en, to, tre, go. Er I klar? En, to, tre. Imatut allannguuterujussuarnik eqqartuinngikkaluarput. Taamaattoq eqqartorneqareersunik eqqaasitseqatigiinneq taanna pinerunnguatsiarpoq. Aap, tassa inuttaminnik paarsilluarnissaa taanna naqissusertialaannginnarpasippaa. Taavalu arsallip tungaa immaqa sukkasumik tikinneqalaarsinnaasoq eqqaalaarlugu. Meeqqat. Baanimi anillassapput. Meeqqat ilannguat arsarfimmut iseraluarmat. Aamma sakkortuakasimmik arsaq isimmineqarsinnaasarmat taamaattumik. Taanna anillareeriarmat arsarneq ingerlaqqippoq. Christina Wielange periarfissarsiorpoq. Siulliuffigineqarpulli Lykke LTV-mit. Arsaq inissilaariarlugu sinaata tungaaninngaanniit Arnarissaq Møllerimut. Minutsit qulingiluassaat maannakkut ingerlavoq. UB-68 Uummannaminngaanneersoq aamma B-67 unammipput. Christina Wielange. Arnarissaq Møllerip ilimananngeqqinnaamik iserteriaramiuk. Målit uniorujussuanngilai. Panu P. Grønvold. Arsamik ingerlatilaaruartoq Emma L. Hauge. Arsaattaqattaarneq taanna uani unamminermi takussaangaatsiarpoq, imatut sivisunerusumik tunioraalluni arsaq tigummerusaartuni imatut takorujussuanngilaq, kisianni arsarneq B-67 illersuisarfiata nalaaniikannerneruvoq maannamut minutsit qulissaata ingerlanerani. Panu P. Grønvold arpatassinneqaraluarpoq. Misilittagaqassuseq uani aamma malunnalaarami, B-67-ikkut immaqa inuusukannernerulaariaramik utaqqisinnaassuseqarnerat killeqarnerulaartutut takuneqarsinnaalaarpoq. Ilikkassagunarsivaammi. Ja. Emma L. Hauge. Lykke LTV-mut. Aja Kleemann. Monika Heilmannimut tunniuteriakkit iluatsinngimmagu UB-68-ermiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Ivana Lund Mølgaard maannakkut isersimaqqilerpoq minutsit arlallit anersaartortinneqalaareerluni. Siulliuniunnerup kingorna frisparkertitsinermut tamanna kinguneqarpoq, aajuna arsaq siumut kaaminaartuulaaramiuk, taamaattumik arsap piniarnerani Emma L. Hauge naallerlugu. Andreas Møller. Aamma tamaviaallaqqissukasiugami. Kisermaannialaartoq llattaarinninnerit ilaannikkut aamma. Suu takussaangaatsiarput. Akisunaarneqalaarsinnaasarput ilaanni aamma annernissamut periarfissanut annerulersinnaasaramik. Karoline Malakiassen. Takkaak. Tassa. Ajaana Kleemann piariipallassuarpoq. Orloreeraluarluni tunniutiinnarumanngitsuseq takutippaa. Tassa måli saavanni tunniussinerliorneq qanoq kinguneqarsinnaasoq aatsaannguaq takungajaavipparput. Suu. Isertitseriarnissaanut periarfissarsiornermik kinguneqarpoq. Uku arsartut aatsaannguaq arsartunik sanilliullugit tunioraannissaq eqqarsaatigivallaarnagu ataasiakkaarlutik qaangeriaasaqattaarnerusut malunnarpoq. Sinaatungaaninngaanniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq, minutsit qulingiluaajunnaarput uuminnissamut. UB-68-ip maannamut isertitatuaa uani unamminermi Karoline Malakiassenimit isertinneqarpoq. Arsap kikkunnit aallartinneqarnissaat nalornissutigineqarnerani saassusseriasaarnikkut tamanna pilluni. Hanni Mathiassen arsaariniaalluni tamaviaarsuataaraluarpoq. Aammali arsamik paarsisoq. Arsamik illersuilluarpoq Lykke Eldevig. Amlasoq Møller. Tunniulluaraavikkaluarpaa Evita Grønvoldimut, Evita ippassaq arsangaatsiareerluni unamminerup maanngarup killinnerani aatsaat isersimasoq takuara uani unamminermi. Aajuna arriillisinnerani takutsiareerparput qanorpiaq pisoqaleraluarnera. Emma Elle Haugip arsaq anisimmagu sinaatungaaninngaanniit. Sinaatungaaninngaanniit arsaq aallartinneqareersoq. UB-68 maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Arnarissaq Møller. Eqqassillutik tunioraatigerusaarput aamma UB-68 taamatut inissisimatillugit nukinngutissaqannginnami. Suu. Minutsit arfineq-marluk sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput. Muminnissaq sioqqullugu arsaarnissaanut piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Teqeqquaninngaanniit B-67 arsamik, sinaatungaaninngaanniit Lykke Eldevig arsamik aallartitsereermat periarfissarsiorlutik aallartipput. Aamma sinaatungaaninngaanniit. UB-68 ippassarli aamma soorlu Nuummiunut unamminerminni immikkoortumi siullermi minutserpaalussuarmi isertitsimigitinngillat, assersuilluartaramik maannakkut aamma B-67-imi taamaaliorput. B-67-ip matut periarfissarsorujussuarnikuunngilaq. Periarfissatuannguit målmandi aamma tigusaramigit. Aamma piareersimalluaqattaarpoq målini eqqissilluni qanoq pisoqarumaarnera utaqqilluartaramiuk. Karla Jakobsenip UB-68-ip målimiittuata. Iligiit angajullersaat. Arsaq B-67-ermiunit attoqqallanneqarsimammat sinaatungaaninngaanniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq, aallartitsereerpoq. B-67 isertitseriataarsinnaassappat aamma arsarneq pissanganarseqqilluariaannaavoq. Minutsit arfiniliunnaarput uuminnissap tungaanut. Uha, ala. Arsap taamatut utersaarnerani målmandip saaralannguani piareersimasoqartarneq taanna isertitsinermik kinguneqarsinnaasarpoq. Kakkaak Louise timersortarfia Kiak. Taamaalluinnarpoq. Aamma ullumikkut aammalu ukunani arsartunik unammisuni arsaq anisaqattaarpallaanngilaq. Aana aamma Saamammat. Målimiittoq assut pikkorissoq Nadia Lundblad aajuna. Periarfissarujussuaq Christina Wielandip uteriisernerata kingorna takkuttoq. Frisparkimik kinguneqarsimasinnaagaluartumik taamaattorli arsamik ingerlatsisuuneq akornuserumanagu. Fordelimik taasagaat pisimasoq pimmat taamaattumik dommerip arsarneq unitsikkallaleriarlugu ussersorpoq. Taamaasillunilu B-67-ip unioqqutitsisimanera ataaseq nalunaarsorneqarluni. Maannamut UB-68 marloriarluni taamaasiorpoq. Maannamut team timeouternissamik UB-68 pisariaqartitsinikuunngilaq, B-67 ataasiarluni taamaasioreerpoq. Aamma taanna iluatsipajartutut oqaatigineqarsinnaavoq assersuinermut tunngassuteqarnerummat. Kisianni målmandip tigusilluaqattaarnera UB-68-ip siuaqqallualaarsimasinnaaneranik immaqa 3-4-0-imik siuaqqasimasinnaanerigaluanik målmandip tigusilluaqattaarnera iluaqutaavoq. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Tunniussinerliornerli illuatungaani sukkasuumik saassussiffigineqarnera kiuneqar Hanne Mathiassen periarfissarsiorpoq. Aajuna periarfissaq, aajuna. Iluatsinngilluinnarpoq. Emma Ella Hauge. Iluatsitsinngilluinnaqqissaarpoq. Kisianni målimiittuusoq. Suu. Piareersimalluarami. Tamanna 1-2-rluni tunioraatissaanni inuttaanut tunniussinissaq. Målissuli. B-67. Aali Plaatip isertitsisoralugu isertitsivoq. Saassussinermi inuttaanut tunniuttaleriaramikku arpattumut tassunga eqqortumut tunniuttaleramikku maannakkut tassa iluatsippaat. Kisianni isertitsinissamut periarfissaq tagguataarnerat qiviassagutsigu. Suu. UB-68-ip isertitai ataatsimiit amerlanerungaatsiarsimasinnaagunaraluarput Nadia Lundblad taanna. Suu. Arsarluartiginngitsuuppat uani. Suu. Unamminermi. Saajaana aamma pittassuarsuarsuarput. Aap. Ila assersuinermi aamma. Imminut pilliutigerujussuarluni assersuisinnaasarpoq. Periarfissarsileraluarneq, isertitseriarnissamut periarfissarsillualeraluarneq, taamaasilluni akornuserluarpaa. Suu. Ajaana aamma siusinnerusukkut Issittormiutut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi peqataanikuuvoq aajuna taanna. Taamatut pisoqaleraluarnera. Emma Hansen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq, Hanne Mathiassen. Aamma tamaviaarluartarpoq. Suu, isersimagaangami. Ilaana. Arnarisoq Møller. Ila. Målimiittorluunniit piareersimalluarpoq. Assut takunnillartorpoq. Qanoq pisoqalerneranut. 1-1. Minutsit ataaseq sekundillu 30 taamaallaat amigaataasut muminnissamut. Ilimagisinnaarput mumereernermi arsaarneq aamma una naligiiffiulluni pissanganartumik ingerlajumaartoq. Finale pinngippat aamma kikkut bronzeinnanniunnerannut una unammineq aalajangeeqataasinnaassorujussuuvoq. Imanna imminnut timersorfigerujussuaqattaanngikkaluarlutik sissuerpasittutut unammipput. Aamma tunniussinerit, kukkusumik tunniussinerit, inuttaanuarluni tunniussinerit atorneqarpallaanngitsut malunnalaarpoq. Tamakkua pileraangata isertitseriarsinnaanissamut periarfissat annertunerusut takkuttarput. Tassa eqqaaleruttorlugu una siusinnerulaartukkut Ajaana Kleemann Issittormiutut unammiuaarneranni unammeqataanikuusoq arsaannermiunngitsoq snowboardimi. Ujaminnillunilu. Balancinginniaruni taamaakkununnga tupinnarpallaarsimajunnanngilaq. Sekundit 30-annanngortut muminnissamut arsaq sinaata tungaanut anisinneqarmat B-67 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Titarnerit arlallit nipitissorneqarnikuupput. Meterinik tallimanik ungasissuseqarnerani takutitsisuusut. Tassa arsap sinaata tungaaninngaanniit aallartinneqalernerani. Assersuisoq qaninnerpaamik meterinik tallimanik qanitsigeqqusaammat. Sekundit 15-iinnanngortut qanormita pisoqassava. Sekundit 13-it. Taamaallaat amigaataapput. UB-68-iminngaanniit arsaq anisinneqarmat B-67 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Tassalu immaqa tunniussaneq ataaseq amerlanerpaamik. Suu. Maannamiit naammassineqarsinnaavoq. Tassalu sissarput. Uinnermi tamarmik naligiipput, UB-68 siulliulluni isertitsivoq. Karoline Malakiassen saassusseriasaarnermi isertitsisuulluni. Taavalu muminnissamut sivisuinnartoq. Aili Platou B-67 sinnerlugu isertitsivoq. Tassalu minutsit 20 kingulliit aallartippat takussavarput. Ajugaasut pointinik pissarsissanersut imaluunniit naligiinnassagunik tamarmik ataatsimik pointinnakkumaarnersut minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut.